Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Donmarlitum, non malom neli nanglitum aphan video kimi dam nangvanpi longle pinlo. Atheke non malom arve kejang lok amatsi nahok tame bari un-e donmarlitum. Non malom tovar tame terbok tok amatsi nahok ta bar longle amatsi hem loksi dolo donmarlitum non malom abangke. Nanglitum aphan nangchetong tin tame ardi ding kluilo, lasi pini abangke nanglitum aphan nangchetongji aphansi neli tame video kaselam piklo jo donmarlitum. Non malom continue arve kejang amatsi nahok tame bari longledetlo jo donmarlitum. Lasi hem loksi donang retlo non malom abangke. Lapen ke West Karbi Anglong nathu tame lang kethe loklo donmarlitum, lapen ke Haflong punoi, Dima Hasao district punoi tame longle kangrai loklo, lasi Dima Hasao district lapen Haflong lapen ke West Karbi Anglong lapen ke kaprek kaprek district aphan lang kethe an a-district atum aphan tame Arnam pen ahirjume hangpi nang donmarlitum. Ladak kemesenji aphan, lang kethe tame kepakomji aphan ilitum Arnam pen ahirjume hangpi nang lapen ke longle kangrai kepakomji aphan tame Arnam pen ahirjume hangpi nang donmarlitum. Non Haflong along punoi, Dima Hasao district along punoi lang kethe lapen ke West Karbi Anglong ta lang kethe. Lasi kaprek kaprek district tame lang kethe dopiklo donmarlitum, lasi angton a-district la lang kethe lapen ke longle kangrai district an aphan sitame ilitum Arnam pen ahirjume hangpi nang donmarlitum. Non malom abangke neli tame hem loksi kedolo jo donmarlitum. Nahok tame bari longledetlo. Tovar tame terbok tok mati jo. Amatsi nahok ta bar longledetlo. Arve tame, arve ta jangsirpo, alomso philote nangthepo, jangsirpo nangthepo, lason lok amatsi hedi. Nahok tame bar longledetlo. Hem loksi donang retlo amatsi donmarlitum. Lasi neli tame nanglitum aphan video akimi tame nangvanpi longledetlo donmarlitum. La arve kejang mate la arve kejang hamlo pulote nanglitum aphan video akimi kimi tame nangvanpi longbompo donmarlitum. Lasi neli pini abangke nanglitum aphan nangchetongte arni ding ongsi nangchetonglo he donmarlitum. Video kimi aphan le nanglitum chonghong-ik ding nonte donmarlitum. Pini a-video abangke aphansi neli ington-ik kok ponte donmarlitum. Kardom donmarlitum. Kadokave aphan tame dome thakme donmarlitum.